السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين والمسلمات رحمكم الله. Puji syukur oleq Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala, si masih ngicanin ite selapuq dalam keadaan sehat wal afiah, panjang umur, ndeqne terase jemaah sekalian, jelo kelem niki kita memasuki tanggal 10 bulan Sya'ban. Tinggal hitungan hari, Ramadan gen dateng, jemaah sekalian. Sehingga sebagian alim langan satu kitab mereka berdoa, "اللهم سلمني إلى رمضان، وسلم لي رمضان، وتسلمه مني متقبلا." اللهم سلمني إلى رمضان, ya Allah, selamatkan aku, selamatkan umurku supaya sampai pada bulan Ramadan. وسلم لي رمضان, dan selamatkan untukku Ramadan. Artinya datang Ramadan, jemaah sekalian, selamat Ramadan untuk kita, bergairah kita niki melaksanakan ibadah selama hari-hari dan malam-malam Ramadan. Ye aran Ramadan selamat tipaq ite. Umurte selamat sampai Ramadan, Ramadan selamat ite dengan melaksanakan berbagai macam amal ketaatan oleqne tipaq Allah Ta'ala. وتسلمه مني متقبلا. Dan keselamatan itu menjadi milikku, ya Allah, di Ramadan itu agar amal-amalku Engkau terima. Niki, jemaah sekalian. Salawat salam mudah-mudahan selalu tercurah keribaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tipaq selapuq keluarga, para sahabat beliau, ite selapuq selaku umat niki mudah-mudahan kelak mendapat syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas itu sepupu dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namanya Abdullah bin Abbas. Jadi dia mengatakan, خطب النبي صلى الله عليه وسلم. Telah berkhutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam في آخر شعبان. Leq akhir bulan Sya'ban. Artinya di satu tahun di akhir bulan Sya'ban. Khutbah niki, jamaah sekalian, adalah pesan-pesan memasuki Ramadan. Insyaallah, jemaah sekalian. Jadi begitu pentingnya Ramadan, khusus Rasulullah berkhutbah untuk menyampaikan pesan-pesan Ramadan kepada para sahabat beliau. Apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuhan nas, wahai manusia." Ya, Rasul tidak memanggil orang-orang yang beriman. "Qad adhallakum syahrun 'azimun." Telah datang bulan yang akan menaungi kalian. Syahrun 'azimun, satu bulan yang agung. Syahrun mubarakun, bulan yang penuh dengan keberkahan. Satu. Bulan agung, bulan penuh keberkahan. Qad adhallakum, yang akan menaungi kita. Mbe aran menaungi, jemaah sekalian? Jari oyong. Lamun ujan bepayung. Lamun panas bebau leq lolon kayu, itu namanya menaungi. Mengapa Rasul mengatakan, "Qad adhallakum," telah datang Ramadan yang akan menaungi kalian? Siq gen ngoyongin ite dari berbagai rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari berbagai ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahrun 'azim. Bulan siq agung, jemaah sekalian. Ya, ndeq naraq yang bisa membantah Ramadan itu bulan agung. Ya, bulan yang penuh keberkahan leq dalemne, jemaah sekalian. Maka bersyukurlah kita sampai umurte saat ini 20 hari lagi Ramadan. Wallahu a'lam, bau ke umurte sampai tono atau ndeq. Jadi tetunas leq Allah Ta'ala, mudah-mudahan Allah selamatkan kita dan menyampaikan umur kita pada Ramadan siq gen dateng niki, jemaah sekalian. Syahrun mubarak. Mubarak itu artinya penuh dengan keberkahan. La ilaha illallah. Siq aran Ramadan, masya Allah. Ndeq naraq dengan ndeqne tersentuh hatinya dengan Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Sehingga leq Ramadan itu diturunkan Al-Quran. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Leq bulan Ramadan tono taoq teturunang Al-Quran. Sehingga leq Ramadan tono ibadah yang luar biasa nilai jelas membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran, jemaah sekalian. Sehingga pada bulan Ramadan Rasulullah keliling, keliling ke rumah-rumah para sahabat. Maraq ongkat jangkrik, bilang-bilang bale inu bersahutan bacaan-bacaan Al-Quran. Ada yang sudah khatam sekian juz, ada yang sudah, pokoknya bilang bale ini Al-Quran, Al-Quran. Sehingga Rasulullah karena senangnya datang leq tono Al-Quran, datang di rumah itu baca Al-Quran, datang di rumah sana baca Al-Quran. La ilaha illallah. Beda dengan rumah-rumah kaum muslimin siq mangkin niki. Tame ite leq bale siq sai, manto TV. Tame bale siq sai, manto TV. Tame di rumah yang satu, manto tipu. Kan begitu. Jadi ketutu ite, jemaah sekalian. Sehingga leq sopoq saat, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada satu rumah. Beliau mendengarkan orang tua dengan toaq kenyeken ngaji nih. Orang tua, siq toaq ni jangke ngosal-ngosal bacaan. Beliau baca Al-Quran. Surah yang dibaca ketika itu adalah surah Al-Ghashiyah. Apa yang terjadi, jemaah sekalian? Pas ie ngendep, Nabi teliwat. Itu yang dibaca orang tua itu. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka haditsul ghasyiyah. Mendengar kalimat niki, Nabi telemes keketutne. Sepertinya langsung Rasul ditanya dengan kalimat itu, "Hal ataka haditsul ghasyiyah?" Telah sampaikah berita kepadamu tentang hari kiamat itu? Seolah-olah Rasul ditanya isiq dengan si toaq ini. Sambil Rasulullah lemes keketutne, sambil beliau menangis, "Ya Allah, telah datang berita itu, ya Allah, kepadaku." Masya Allah. Wujuhun yawmaidzin khasyi'ah. Leq jelo kiamat dengan si ndeqne selamet, wajah mereka tertunduk malu. Ndeq nerani cengaq. Amilatun nasibah. Maraq angkun dengan si kelelahan menanggung beban yang berat. Mungkin ndeqne nangis Nabi ente. Tasla naran hamiyah. Leq julune api nerake yang menyala-nyala. Tusqa min ainin aniyah. Tebeng ie nginem isiq aiq langan pemualan leq api nerake. Ndeq ke pemualan tetene leq aiq melah. Ini langan mualan api nerake, jemaah sekalian. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Tidak ada makanan dalam neraka itu kecuali namanya dhari'. Dhari' niki, jemaah sekalian, makanan yang berduri. Dari api neraka, panas, mbene beduri, mbene beneng. La yusminu wa la yughni min ju'. Tidak bisa menghilangkan haus, tidak bisa menghilangkan lapar. Rasulullah mendengar ayat ini nggeloso, jemaah sekalian. La haula wala quwwata illa billah. Niki, ya. Syahrun azimun mubarak. Satu. Syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Leq bulan Ramadan itu ada satu malam. Ada satu malam yang nilainya ketika beribadah di malam itu sama dengan 1000 bulan. Lamun tetaunang, ya jemaah sekalian, 83 tahun 4 bulan. Ya, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu, lamun te ibadah leq dalemne, maka sama dengan ibadah 1000 bulan. Lamun te sedekah 1000 leq kelem niki, jemaah sekalian. Nah, sekali doang sedekah, sat make te 1000 bulan. 1000 bulan itu pire jelo? Si sebulan 360 jelo. Lamun 9 bulan, 360 iu jelo. Masya Allah. Maka lamun te besedekah siu, sat make te besedekah 360 iu. Lamun 10.000, 3 juta 600, ha? 3 juta 600, pire ya? Ya, 3.660.000 sekian. Lamun de bekah besedekah 100.000, 3 miliar. Oke, keutamaan bulan itu. Maka jangan pernah tidur ketika nanti kita mendapatkan hari-hari di bulan Ramadan. Apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam? Carilah Ramadan itu di 10 malam-malam terakhir. Lamun ndeq di malam-malam ganjil, lamun ndeq tanggal 27, lamun ndeq 29, 27 jaq seboleh-boleh, Bapak Ibu sekalian. Ini kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Bulan, ndeq naraq leq bulan siq lain, jemaah sekalian, satu malam siq nilaina teberibadah leq dalemna, khairun, siq aran khairun ini lebih bagus, lebih utama daripada beribadah 1000 bulan. Insyaallah. Laguq biasane Lailatul Qadar ini leq 10 malam terakhir ini lueq godaanne. Banyak godaannya. Di samping kaum muslimin sudah lelah, puasa sudah 20 hari, maka tuntutan berikutnya persiapan menghadapi Idul Fitri. Ya, beruqne tanggal 1, 21, Bapak, 21, Bapak Ibu, mulai dengan nine, dengan nine redem. Ndeqne muni leq semame, "Yoh, kan pe tedoq-tedoq doang," maneh. Ya. Kan jaq taoq pe wah tanggal 21 neke. Mbe no belin beras, belin tepung, belin sekenoq keniq, ni teman minaq jaje pepenean. Bah, jaje. Bahkan siq ketutung goreng jaje teraweh ndeq. Ya, teraweh ndeq. Yuk, kan ndeq beteraweh, bro. Angkaq no, tunaq tepung no laun beri ya laun. Tepung tunaq. Ya Allah, tepung tunaq, teraweh ne ndeq ne tunaq. Belum tentu kita bertemu dengan Ramadan yang akan datang, jamaah sekalian. Sehingga sebagian alim mengatakan, ya, jadikanlah Ramadanmu kali ini menjadi Ramadan yang terakhir dalam hidupmu. Sebab belum tentu gen tebedait bareng Ramadan siq gen dateng. Dateng tanggal 25, wah, bueq jaje ini. Maka-maka jaje-jaje bater, jaje macem siq pinaqne. Pah lebaran ndeq araq dengan leket ngaken ya. Ini, ya, Mas sekalian. Tanggal 25, wah, apa yang terjadi? Kelambi lebaran ndeq neman araq. COD telat. Sibuk. Coba perhatikan, jemaah sekalian, di malam-malam terakhir Ramadan ini, mal-mal rame. Toko-toko pakaian rame. Masjid butaq WhatsApp, jemaah sekalian. Masya Allah. Maka hanya orang-orang yang diberi petunjuk kepada Allah yang bisa sampai finish meningkatkan amal ibadahnya selama Ramadan. Itu maksudnya, "Wasallim li Ramadan." Dan selamatkan Ramadan itu untukku, ya Allah. Jadi ngelola keutamaanne, jemaah sekalian. Mudah-mudahan dibimbing ite siq Allah Ta'ala untuk terus meningkatkan amal ibadah te selama Ramadan. Berikutnya, jemaah sekalian, syahrun ja'alallahu siyama naharihi faridah wa qiyama lailihi tatawwu'a. Leq bulan niki, kata Rasulullah, Allah menjadikan puasa pada siang harinya faridah, wajib. Puasa pada siang harinya leq Ramadan ini wajib. Ndeq naraq alasan te ninggalang ye Ramadan puasa niki, jemaah sekalian. Kecuali uzur. Mbe uzur? Sakit. Mbe endah? Dalam bepergian. Lamun tebelampan kanggo ndeq tepuase, jemaah sekalian. Ya, apa kata Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum marida." Apabila salah seorang di antara kalian sakit, au ala safar, atau dalam keadaan musafir, perjalanan jauh, boleh tidak berpuasa. Laguq, fa'iddatum min ayyamin ukhar. Laun gentiq ie leq jelo siq lain, leq luar bulan Ramadan. Boleh. Lamun ndaraq uzur, tidak boleh tidak berpuasa. Nah, jadi wajib berpuasa niki leq bulan Ramadan. Kemudian, wa qiyam lailihi tatawwu'a. Bangun malamnya untuk salat malam tatawwu'a, ibadah sunnah. Jadi Rasulullah keluar salat malam di Ramadan ini araq due kali, jemaah sekalian. Ya, due kali beliau keluar di masjid. Beliau mengatakan, keluar siq pertame niki hanya beberapa orang yang iktikaf di masjid ketika itu. Di Ramadan. Sret, alhamdulillah, mauq ite milu salat malam bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu jamaah masjid siq milu bareng Rasulullah salat malam di malam Ramadan ini, ie becerite, "Tadi malam itu Rasulullah keluar salat malam bersama kami. Kami mengikuti beliau salat." Nah, geger Madinah ini. Melamun lekajaq nane betemilu wah sugul iktikaf ke masjid. Apa yang terjadi, jemaah sekalian? Rasulullah di malam yang kedua keluar masjid, penuh masjid. Yang salat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq kelem siq ketelu, semakin lueq. Laguq Rasulullah ndeqne sugul. Ndeqne sugul. Ndeq ke ie sakit Rasulullah. Semua bertanya-tanya menunggu Rasulullah keluar. Tahu-tahu Rasulullah keluar setelah qamat waktu subuh. Sinten tian-tian jaq ndaraq dateng. Mun ite ngumbe jage premon tuh, Bapak Ibu. Telatan doang ya imam sekediq. Ya. Tetapi setelah selesai salat subuh, Rasulullah langsung, ya, menyampaikan pesannya kepada kaum muslimin, "Ayyuhan nas, wahai kaum muslimin, ya, hari pertama aku keluar salat malam bersama sebagian di antara kalian. Hari kedua aku keluar. Tadi malam saya tidak keluar. Rubin lain ndeq ku sugul," manik Nabi. Sebab apa? Aku khawatir. Aku khawatir leq side pade laun parande salat malam itu wajib. Masya Allah, jamaah sekalian. Jadi ketiman jaq aran ibadah ndeq tekanggo keterlaluan. Tidak boleh, jamaah sekalian. Ya, sesuai dengan rambu-rambu sifat kemanusiaan kita, jamaah sekalian. Tiga orang datang kepada Rasul, "Wahai Rasulullah, aku sanggup bangun sepanjang malam, tidak tidur sedikit pun untuk tahajud di malam hari." Siq sai, "Wahai Rasulullah, kaji sanggup untuk berpuasa sepanjang tahun tanpa berbuka, kecuali di hari-hari yang diharamkan berpuasa, dua hari raya dan hari tasyrik. Selebihnya, insya Allah kaji mampu puasa, Rasulullah." Kumbena ate ndaqne terganggu ibadahnya. Kemudian yang ketiga datang kepada Rasulullah, "Aku berpandangan, wahai Rasulullah, lamun temereri ino, kalau saya menikah, terganggu ibadahku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku sanggup tidak menikah seumur hidupku. Aku akan terus bermunajat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oke. Kira-kira bagus atau ndeq? Menurut ite jaq bagus. Laguq base siq mangkin ni alay-alay ni. Ya, berlebihan. Apa kata Rasulullah? "Wahai saudara-saudaraku, siapa yang paling bertakwa di antara kalian?" Maka jawab mereka, "Engkau, wahai Rasulullah." Ketahuilah, Kalau aku jadi yang paling bertakwa di antara kalian, aku bangun malam dan aku pun tidur. Aku berpuasa dan aku pun berbuka. Lalu yang ketiga, aku pun menikahi beberapa wanita. Jadi ndeqne alasan ndeq tenikah ino, gen ndeq tefokus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kengeno angkuna. Timaq jaq aran ibadah ndeq tekanggo berlebihan, melanggar aturannya. Pade maraq jamaah te leq Masjid Haram, Masjid Nabawi, Bapak Ibu sekalian. Lamun tegitaq lueq, ya si pesu, ya solat itu. Leq bale ndeqne wah qabliyah ba'diyah. Laguq leq tono jaq, oh, qabliyah ba'diyah. Bahkan subuh ba'diyah ya endah. Kah, si hebat ne maka-maka leq Mekah. Masjidil Haram, mai ampoq tiang ketoan, wayah, ngono. Sembahyang ape no, salat ape gawe leq jeda subuh no? Kanjaq ngeno pelajaran tegawe qabliyah ba'diyah, ngono bapakne, ngono Pak Ustaz. Angkaq laguq ndeq naraq ba'diyah subuh, ba'diyah asar, betene. Ndeqne ulaq, ngono. Aduh ke, beke, Pak Ustaz, ngono. Bekedung peteleq Mekah, ngono. Coba. Jari timaq jaq aran ibadah ada tuntunannya, ndeq tekanggo semele-mele. Nah, jadi ini. Jadi khawatir Rasulullah ampoq ndeqne sugul, laun paran te ini wajib salat malam itu. Wa qiyama lailihi tatawwu'a. Jari telu ibadah penting sin telakuang leq Ramadan ini, jamaah sekalian. Si pertama puasa si kejelo. Si kedua, salat di malam harinya sin tersebut tarawih. Lalu si ketelu, menghidupkan malam Lailatul Qadar. Apa kata Rasul? "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Siapa puasa Ramadan karena iman dan hanya mengharapkan balasan dari Allah, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Dua, "Man qama Ramadana." Siapa yang bangun malam hari pada bulan Ramadan untuk salat malam, tahajud, tarawih, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Lalu yang ketiga, "Man qama Lailatul Qadr." Siapa yang menghidupkan Lailatul Qadr, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Masya Allah. Niki puasa siang harinya, salat malam harinya, nanti Lailatul Qadarnya dihidupkan, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Lalu kata Rasul, "Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khair." Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah pada bulan Ramadan itu dengan ibadah-ibadah sunnah. Nih. Mbe ye si sunnah, Bapak Ibu? Lainan si si wajib. Baca Quran sunnah. Ba'diyah sunnah. Sedekah sunnah. Lainan si si wajib, jemaah sekalian. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah pada bulan Ramadan dengan ibadah-ibadah sunnah, kana kaman adda fariidatan fima siwah. Maka pahalanya dengan pahala ibadah fardu di bulan-bulan lain. Mun tenggawe satu sunnah, maka seperti kita mengerjakan ibadah wajib di bulan lain. Insya Allah. Sedekah itu saq maka tebejekat. Bejekat itu kan wajib. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Jadi siapa yang melakukan ibadah-ibadah sunnah, kana kaman adda fariidatan fima siwah. Seperti ibadah fardu, jemaah sekalian. Kemudian, wa man adda fihi fariidah kana kaman adda sab'ina fariidatan fima siwa. Lalu siapa yang melakukan ibadah fardu di bulan Ramadan, kana kaman adda sab'ina fariidatan fima siwa. Maka pahalanya sama dengan melakukan 70 fardu leq bulan-bulan silai. Mun te salat fardu, ya, salat zuhur, maka pahalanya seperti 70 zuhur. Niki, jemaah sekalian. Ngumbe langkung ndeq tedemen? Ya, berkah Ramadan ini, jemaah sekalian, coba kita lihat masjid-masjid rame. Ramadan, Bapak Ibu, rame masjid. Subuh, masya Allah, rame subuh. Ngumbeqne selepuq dengan ngase wah nasi nyaur. Jemaq jaq jeraq Lebaran, jeraq Idul Fitri, ndaraq dengan nyaur. Subuhne, "As-salatu khairum minan naum." Belo tindoqne, Pak, ya. Sehingge pantes tepinaq pengumuman jemaq tono leq julun gerbang masjid telah hilang. Jamaah Masjid Besar Al-Mujahidin Aimel. Mulai setelah Lebaran sampai sekarang. Siapa yang menemukannya, mohon kembalikan dia ke Masjid Al-Mujahidin. Kan ngeno, jamaah sekalian, masya Allah. Kita melakukan ibadah bukan karena Ramadan, jamaah sekalian. Tetapi kita melakukan ibadah hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Ya. ومن أدى فريضة كان كمن أدى فريضة فيما سواه. كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. وهو شهر الصبر. Ramadan itu bulan sabar. Sabar apa ndeq, Bapak Ibu? Oh, siq sabar. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya, jadi ketika ada orang yang menghina kalian, ada orang yang mencaci kalian, maka قل إني صائم. إني صائم, kenyekangku puase. Oh, selapuq dengan menghina ite, sabar, aku puase. Ngeno engkat jawab, sabar. Macem engkat dengan, إني صائم, aku puase. Laguq ndaq keleq ate, enti jeraq tebebuke. Ya, lah, jamaah sekalian. Mengapa, jamaah sekalian? والصبر ثوابه الجنة. Sebab sabar itu adalah pakaiannya penduduk-penduduk surga. Ini. Kemudian, وشهر المواساة. Ramadan itu bulan kasih sayang, jemaah sekalian. Kumbeqne, selapuq dengan leq Ramadan lembut atene. Berkat puase ni. Kumbeqne dengan si berpuasa itu darahnya mengalir ke otak. Jadi pemikiranne bagus, selapuqne bagus. Lamun ndeq tepuase, Bapak Ibu, sebagian besar darah itu mengalir ke usus. Karena perut ini bekerja, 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 bekerja. Ya, ndeqne sempat, apalagi ndeq tepuase. Ini bapak-bapak, teh newah ngase, uleq langan masjid, mbe kupine? Ngupi, ya. Ndeq neman ngupi, araq ke dagang serabi, dagang lupis. Udah makan. Wah, besur, wah. Laguq ndeq neman nyampah ngadu nasi, mete ite. Ya, mbe ne penyampah, yuk kejaq langan ngone, wah, selapuqne kelorang peng. Nope nasi ndeqman. Ini ketika tidak puasa, darah ini mengalir sebagian besar ke perut untuk bekerja, mengunyah makanan-makanan. Lamun tepuase, hanya 3 jam bekerja, langsung darah mengalir ke otak. Sehingga dengan si puase itu relatif cerdas. Di pondok-pondok pesantren, jamaah sekalian, sebagai trik supaya santri-santri mereka mudah menghafal Al-Quran, maka diperintahkan mereka puasa Daud. Sebab leq saat lapar, otak ini konsentrasi. Subhanallah. Ini. وشهر يزداد فيه رزق المؤمن. Di bulan Ramadan itu ditambah oleh Allah rezekinya orang-orang yang beriman. Coba jamaah sekalian, ini pegawai ndeq nolak lebihne gajine Ramadan atau ndeqne Ramadan, laguq tehne Ramadan selapuqne araq, Bapak Ibu. Coba lihat kulkas-kulkas kita. Oh, macem aran susu. Lamun Haji Marjan jaq wah lueq leq kulkas teh. Ya. Marjan, masya Allah, luar biasa. Apalagi bebukayan teh, masalah leq mamben bederet bukayan dengan araq godoh lepaq, araq serabi, araq keludan, araq bes-bes, lupis, geguliq, macem-macem. Deret kelepon kecerit. Macem. Padahal ndeqne selapuqne bisa dicicipi. Laguq no papah memandangnya no si bejejer ini ngono. Baruq ngelorang sekediq, wah, besuq. Laguq ni bebukayan te macem-macem cara lain. Ya Allah, ndeq neman rujak, ndeq neman polek, ndeq neman banteng. Ah, macem jemaah sekalian. Ndeq neman cao. Napi basan ke bahasa lain? Cao. Es ya, es kelapa itu. Deret, ndeq neman sirup, ndeq neman kupi, ndeq neman teh, ndeq neman susu. La ilaha illallah. Persis leq surga. Ya, gelas-gelas tersusun-susun embe-embe melen teh. La ilaha illallah. Niki, maka pantaslah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi yang utama untuk digunakan berbuka, jamaah sekalian, yakni rutab. Ya, mbe aran rutab, kurma odaq. Ya, kurma basah. Lamun ndeq naraq rutab, tamar. Kurma kering. Kurma, masya Allah. Ndeq ne maraq laeq, lamun uleq dengan langan Mekah, ampun temu rasaq kurma. Kalau sekarang pilihannya banyak, ajwa silahkan, sukari silahkan, macem. Lamun ndeq naraq bebukayan kurma, apa yang lebih utama? حصى حصوات من ماء. Maka hendaklah berbuka dengan seteguk air. Bareh mudi godoh lepaq lamun ndeq naraq kurma. Bareh mudi. Ketika azan kumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maghrib nih, ini bebukayan macem, laguq ndeq araq kurma, maka cukuplah dengan seteguk air. Bismillahirrahmanirrahim. Umpama, ya, lalu berdoa, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ, telah pergi rasa haus. Ya. Lamun godoh lepaq julu kembilat ite? Kering. Air. Mengapa ini kosong, Bapak Ibu? Ya, jangan yang berat-berat dicerna oleh perut ini, maka air itu membantu pencernaan. Cukup seteguk air. ذهب الظمأ وابتلت العروق, dan urat-uratku sudah basah. Lamun lupis ndeq ne bau basahang urat kecuali air. وثبت الأجر, dan pahala telah ditetapkan. Masya Allah. Insya Allah. Niki, jemaah sekalian. Kemudian, من فطر فيه صائما وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء. Siapa yang memberi buka puasa bagi orang-orang yang berpuasa, sama pahalanya dengan orang yang berpuasa itu. Ya Allah. Coba Bapak Ibu. Alhamdulillah, leq masjid ini kan sedia berbuka puasa kurma semau kita. Ya, lamun tepukun taekang wah kurma nang masjid, Bapak Ibu. Ya. Kelorang Ramadan siq dengan kene bebuka, sekeno pahalan puasane ino, sekeno bagian te ndeq kurangin pahalane siq Allah Taala. Masya Allah. Ngumbe no engkuna Allah Taala mbiang ite pahala puasan dengan kuasa Allah Taala. Lamun 100 pahalane 100 wah mauq te. Ini tanpa dikurangi pahala mereka yang berpuasa sekeno bagian te. Pesilaq be dengan jemaah sekalian tipaq bale. Ya, neke te bebuka leq bale. Wah ngebang dengan bagian aiq Aqua pada-pada segelas. Ampuq ne uleq. Kira-kira remon kira dengan tunde. Tapi begitu jemaah sekalian. من فطر فيه صائما كان له مثل أجره. Sai sembiang dengan bebuka, maka pahalane pade maraq dengan si puasa niki jemaah sekalian. من غير أن ينتقص من أجره شيء. Ndeqne kurang pahalane dengan si puasa ino sekeno bagian. La haula wala quwwata illa billah. Ini bonus plus-plus nih. Iaran bonus plus-plus. Ndeqne diskon, bonus. Kira-kira lamun te belanja tini leq supermarket ampuqne bonus kipas angin, bait atau ndeq? Bait. Apalagi ini pahala orang berpuasa, kenapa kita tidak ambil, jamaah sekalian? La haula wala quwwata illa billah. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, laisa kulluna najidu ma yuftirus shaim." Ndeqne selapuq kami bedoe makanan untuk kami nanjaq dengan bebuka, wahai Rasulullah. Ini kan? Ndeqne selapuq sahabat kaya, jamaah sekalian. Ndeqne selapuq sahabat sugih. Maka yang miskin-miskin bertanya, "Ya Rasulullah, ndeqne selapuq kami bedeang makanan leq bale untuk kaji tanjaq dengan-dengan bebuka, wahai Rasulullah." Apa kata Rasulullah? "Yu'tillahu hadzal thawab man fattara sha'iman." Maka tebeang siq Allah Ta'ala pahala, pahalan dengan si puasa niki, sai-sai nanjaq dengan bebuka puasa, ala tamratin, dengan sebutir kurma, atau au syurbati ma'in, atau dengan seteguk air, au madqati labanin, atau dengan sesisip susu. Pokoknya sekena bune kadu nelen nelor doang siq dengan, maka dia akan mendapatkan pahala yang sama maraq angkun dengan si sugih mbeang dengan bebukayan setiap saat, setiap saat. Masya Allah, jamaah sekalian. Maka oleh karena itu, kata Rasulullah, "Wastakthiru fihi min arba'i khisal." Leq dalam bulan Ramadan itu perbanyak lakukan empat perkara. Nih, perbanyak lakukan empat perkara. Khislataini tardhauna bihima rabbukum. Dua hal yang kamu lakukan, Allah sangat ridha. Sangat siqne demen Allah Ta'ala. Lakukan dua hal itu. Kemudian, wa khislataini la ghina bikum anhuma. Kemudian dua hal yang lain kamu sangat membutuhkannya. Ini, selama Ramadan perbanyak empat perkara itu, jemaah sekalian. Dua hal sangat siqne reda Allah Ta'ala. Dua hal sangat siq tebutuh. Simbe ya dua hal siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha. Fa ammal khislatani allatani tardhauna bihima rabbukum, fa syahadatu an la ilaha illallah wa tastaghfirunahu, yaitu dengan bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah." Ini laeq sin tiang beciq-beciq dengan si toaq sebelum berbuka ini. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Dua hal di mana Allah sangat ridha dengan dua hal itu. Lalu, wa ammal latani la ghina bikum anhuma. Kemudian dua hal yang kalian butuh dengan dua perkara itu. Yang pertama, fatas'alunallahal jannah wa ta'udzuna bihi minan nar. Yakni kita minta surga kepada Allah. Dan kita minta dijauhkan dari api neraka. Butuh atau ndak itu, Bapak Ibu, yang dua ini? Masya Allah. Allahumma inna nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Perbanyak itu. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Allahumma inna nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Terus baca. Terus baca, empat hal dibiasakan. Dua hal Allah sangat ridha, dua hal kita sangat butuh itu. Ya, jadi zikir te perbanyak di samping zikir-zikir yang lain. Lamun sin tiang beci-beci, ya, inan tiang sebelum berbuka niki terus, ya, dibaca ini. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika minan nar. Terus. Lanjut. Wa man asyba'a fihi shaiman. Siapa yang membuat kenyang orang-orang yang berpuasa. Ya Allah. Artinya, siapa yang tidak membiarkan orang-orang berpuasa itu lapar, artinya diberi makanan, tanjaq ya buka, beang ya keloran, jemaah sekalian. Saqahullahu min haudi, maka ia nanti akan dapat minum dari telagaku, kata Rasul. Ya Allah. Ngumbe ruan te antri di telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum masuk surga. La ilaha illallah. Ya. Jadi, wa man asyba'a fihi shaiman saqahullahu min haudi syarbatan la yadhma'u hatta yadkhulal jannah, dan ia tidak akan pernah haus sampai ia dimasukkan ke dalam surga. Niki, jamaah sekalian. Maka oleh karena itu, begitu pentingnya Ramadan, jamaah sekalian. Kemudian Rasulullah berpesan dengan hadis yang panjang ini kepada para sahabat beliau. Kaitannya, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Lin Nabi haudan." Setiap nabi punya telaga nanti di dalam surga. Nah, wa innahum yatabahawna ayyuhum aktsara waridatin, wa innallaha an akuna aktsarahum waridah. Jadi sesungguhnya Nabi memiliki telaga di hari kiamat, jamaah sekalian. Dan mereka saling membanggakan siapa di antara mereka yang paling banyak orang yang mendatangi telaganya. Nih. Jadi nabi-nabi ini membanggakan telaganya. Saya si paling lueq berkunjung ke telaga, makanya Nabi kita akan lebih berbangga karena umatnya banyak yang antri di telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sungguh, ya, Allah an akuna aktsarahum waridah. Dan Allah Subhanahu wa taala, aku berharap Allah akan mendatangkan orang-orang yang lebih banyak berkunjung ke telagaku, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya dengan memberi kepada orang-orang yang miskin, lebih-lebih pada malam-malam dan hari-hari Ramadan. Niki, jamaah sekalian. Wallahu taala a'lam. Jadi, tahun demi tahun kita telah bersama, Bapak Ibu. Sepanjang tahun. Tehna gen tame Ramadan, jadi istirahah. Ndeqne tutup, istirahat. Selama untuk persiapan menyambut Ramadan. Laun jeraq Ramadan, insya Allah telanjutkan kembali kajian-kajian kita. Maraq base Bapak siq ngoneq, ya tentu ada hal-hal yang kadang-kadang membuat kita tersinggung. Mungkin salah kata, salah ucap, ya, atau mungkin ada yang keras, ada yang kurang berkenan dengan kalimat yang, maka atas nama pribadi dan keluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan Allah ridha dengan kehadiran teleq dalam setiap majelis, dan Allah panjangkan umur kita dapat bertemu dengan Ramadan, dan Allah bimbing kita untuk selalu istiqamah dalam ketaatan selama Ramadan. Dan mudah-mudahan Allah menerima segala amal ibadah kita. Al-Fatihah. Cukup? Cukup ya? وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.